Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, FONTIL, Daniel Santos do Carmo, lamenta ho desizaun husi Komisaun Expo Dubai tanba kansela viajen ba Dubai ba jornalista Televizaun Edukasaun Timor iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili. Lamentasaun Diretór ONG Fórum Daniel Santos do Carmo hato'o iha ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha Dili, kuarta-feira semana ne'e. Lamentavel ekipa ne'e, ninia traballu. Tanba kansela ema iha momentu atu arranka. I lamentavel mós tanba tuir informasaun ne'ebé ita asesu, katak jornalista ne'e halo teste PCR dala rua negativu. Tanba ne'e ita preokupa ho situasaun sira hanesan ne'e. Será que ida-ne'e kansela tanba teste, rapid test iha aeroportu mak hatete dehan nia pozitivu ka? Ou PCR ida loron ikus dadeer ne'e mak hatete dehan nia pozitivu ka? Ou informasaun la klaru? Entaun, iha situasaun ida-ne'e ita deskonfia katak iha tendénsia atu substitui ema ruma husi ministériu ne'ebé iha relasaun ho ministru ninia funsionáriu ka, ninia sekretáriu ka, ou buat sira-ne'e, tanba ne'e maka kansela derrepente jornalista refere. Situasaun ida-ne'e hatudu momoos katak viajen ida-ne'e nakonu ho jogadas ne'ebé ho intensionalmente hakarak gastu ho povu nia osan. Iha parte seluk, ONG Fórum mós kestiona kona-ba governante na'in-hitu no delegasaun hamutuk 120 ne'ebé partisipa iha Feira Internasionál Dubai. Iha istória Timor-Leste ba dahuluk ne'ebé ekipa ida sai ba estranjeiru lori ema membru governu na'in-hitu ho ema 120 pessoas. Ne'e lamentavel tanba rekursu ne'ebé sira uza ba ne'e, ne'e osan povu nian. Osan ne'e mai husi ne'ebé? Será que osan ne'e, osan ida pakote ida, 3 milhões ba preparasaun ba Expo Dubai ka? Ou osan mai husi ne'ebé? Estatutu osan la klaru. Tanba ne'e maka ita iha deskonfia katak delegasaun ba Expo Dubai nakonu ho prátika sira ne'ebé mal jestaun, abuzu de podér, i promove koñese malu, ministériu sira lalin ema nadodon ba Dubai. Reportajen Freddy Nascimento, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.